Паллӑ ҫыравҫӑ Роберт Орбин хӑй вӑхӑтӗнче пӗр интереслӗ шухӑш каланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫӗ – ачасене ҫынсен хушшинче йӗркеллӗ тытма вӗрентесси. Анчах унччен лайӑх обществӑна тупмалла. Ачасен искусствӑсен шкулӗнче ҫакна пурнӑҫа кӗртме май пур. Шупашкарти ачасен виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗ 25 ҫул ӗнтӗ ӳсекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшать. Шупашкар хулинче ачасем валли ятарласа йӗркеленӗ ӳнер шкулӗсем пайтах. Анчах вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ программӑпа ӗҫлет. Виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗ 25 ҫул хушшинче чылай ҫитӗнӳ тунӑ. Хулари конкурссенчен пуҫласа республика тулашӗнчи тата пӗтӗм тӗнчери юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнса килнӗ. Пирӗн пата питӗ пултаруллӑ тата ахаль ачасем те вӗренме килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пӗр пек вӗрентетпӗр. Вӗсем вара пӗр-пӗрин ҫине пӑхса ҫитӗнӳ ҫине ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ, ҫирӗплетрӗ шкул директорӗ Ольга Евдокимова. Виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗнче вӗрентекенсем кашни ачара унӑн ҫутӑ пуласлӑхне кураҫҫӗ, ӑна пӗчӗккӗн аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Кунта эстрада оркестрӗн инструменчӗсем программа тӑрӑх пӗлӳ параҫҫӗ. Шупашкар хулинчи ҫакӑн евӗр ытти шкулта ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх ҫук-ха. Ачасем ҫак программӑна пула хальхи вӑхӑтра электрогитара тата ударная установка предмечӗсене хаваспах вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак шкултах ятарлӑ сасӑ ҫырмалли студи те пур. Ашшӗсемпе амӑшсем хӑйсен пепкисемшӗн питӗ савӑнаҫҫӗ, ачасем те кашни урока чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта ахаль шкулти пекех вӗрентекенсен дневникӗсене паллӑсем лартса ачасен ҫитӗнӗвӗсене хак параҫҫӗ. Паянхи куна музыка, ӳнер тата ташӑ виҫӗ уйрӑмӗсенче 400 ытла ача пултарулӑхне аталантарать. Вӗрентекенсем кашнин патне уйрӑммӑн пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна кура вӗренекенсен шучӗ кашни ҫул ӳссех пырать.